Meskid a welcoming remarks to the voter. Gloria Salii el ngar tiang, me a ungil sils el mer kau e Bilung, me a kau me a Mechesil Belau el ngar tia el obengked. Chetengakl el Speaker Gibson Kanai, me a ungil sils el eko er kau me a delegates el rokui el ngar tiang. Dirrek el mo er a Vice President er a Senate, Senator Kuartei, me a Floor Leader Kerai Mariur, me a resenators el rokui el ngar tia el obengked. Dirrek el kmal ungil sils el mo er a chetengakl Presiding Judge Kathleen M. Salii, el omtechei er a Chief Justice Oldiais el Ngiraikelau, me a rokui el chedal a kerrekeriil er kid el ngar tia er chelecha el sils el obengked. Dirrek el mo er a Chairman er a Governor Association, el Genaro Polloi. El ngelekel a beluu er a Belau. Of the Olbiil er a Kelulau. I also welcome all members of Belau. Me kede mokl me a Me a ungil ita sueleb. Kot ruul e kmu tia el techall. The beautiful, kmu tia el techall e Reklai, Kuala Reklai. The beautiful, kmu tia el techall e Reklai, Kuala Reklai. E mo sus er kau, me a rubekul Belau el obengked er chelecha el tutau. Dirrek el soak el mo sus er a Kuala el Bilung, me a Ebil Reklai, me a rebek el Mechesil Belau el tir a obengked er chelecha el tutau. President Baules, me ak mla kmo se ungil tutau, mla mo sueleb. Me a ungil sueleb. Me a ungil sueleb, President. Mereng a sulem, me a rebek el senators el rirellii tia el sotaikeng, me ng sebeched el ngar tia er chelecha el tutau. Chelecha el sueleb. Me a lsoak a tutau, e kede kora smol a session er a tutau me kede blechoel mo ungil. Speaker Kanai, me a rebek el delegates, me a resenators, kom mesaul er tia el techall el kid a medengei a se ke ng ulebosech. Di kom meskid a techall me kede mei, me kede chedecheduch er chelecha el tutau. Dirrek el soak el nguu tia el techall el kmal mo er sei a sus er kid, el mo er a presiding judge, senior judge, Justice Salii, el ngar er a judiciary er kid er chelechang el dibus a Chief Justice Ngiraikelau. Me a rokui el justices el obengked er chelecha el tutau. Dirrek el soad el mo sus er a regovernors, ngar tia el tutau, chelecha el sueleb, me a lsoak a tutau. Chelecha el sueleb el ak medengei el uaseng ng ngar er ngii a kmal ultaut el meringel el game, a kora ta er a losiik er a governor er a Irrai, diak betik er ngii, diak betik er a governor er Oreor. O, ngka kid. Ngka kid a governor er a Irrai. Ka kmal klou a rengum, me ke di ngar tia a governor er Oreor a mlo diak el sebechel el mei e ng kmal blak a rengul a mengaus er a tilem me a kerang. Ng di ak medengei el uaseng ng meringel a klekool, ng di mereng a suliu el ngar tia el obengked er chelecha el tutau. Dirrek el mo er a rokui el speakers, legislators, me a rebek el chad er Belau el ngar er a beluu er a Ngcheangel, mo er a Hotsarihie, me ngar er a ikrel a beluu er Belau er chelecha el sils. Tiang a mla mo ongelolem el taem el debedel er a medemiu, e ouchais el uase kede kirel ker er tia el omeroled. Me ak kmal mereng a suliu er sel mulechotii el bltikerreng me a omengull el muldersii el mo er a rekemesik er se er a kemeldilel me a sel taem el ngii a obilskid me kede mlo mesechii tia el ngii a sorar er kid el mo chelecha el taem. Me ak di mereng a suliu el kirel sei kid el omelatk me a bltikerreng el mulechotii. Me aike el betok el ungil tekoi el mildung. Ng di kumerang el uase a dirrek el mlo cholt a sel rengul a rekemesik el oukot er a rechad er Belau. Sei a mato, a kumerang el uaseng mato el dolemolem el mengeluolu er ngii. A ta er a tekoi el blechoel soal a mektatk er ngii a demak a uase, taem a udoud. Ng di sel lolekoi er ngii sel ta se, sel belkul a se taem a udoud a se, ng diak el kirel ngar er ngii a mechoit el taem. every day, every hour that we have, a klou a ultutelel, me ng kirel ngar er ngii a dekedmeklii. Me ng kora di mengelechel el uaseng medechel a eru me a tedobech el rak e Senator Tellames, me a le dirk betok a kedmekiil me dedak el kudmokl. Ak kora di ngoikid el mo er a 2021 e ua tia el meskid a siasing el uasei kede mla er ker, e kirel el ker. Kid a mle medengei a sesei er a detuu e ngesonges a ududed, me meringel er kid a mengetmokl a skuled e me ng mirael dodengei se betok er ngii a mla mo mechut. Ke dirrek el medengei a se a resensei er kid a ngesonges a dongu er tir. E dirrek el medengei a se aike el test scores, aike el kid a omes er a se ng olekoi er a rengeleked, a telkib el olengesonges, e kired el olengesechekl. Ke dirrek el milsa el uasei ng mla er ngii a mekngit el kar er a chelsel a beluu er a Belau, dirrek el mla er ngii a tirke el domekedong a se te ngar tia el scam er a rebebil er a rechad, organized crime el ngar er a chelsel a beluu er a Belau. Dirrek el medengei a se ng mla er ngii a blil a kelebus er kid el dirkak bo lemerek e we hope el uasei chelecha el October 1st, e kede mo soiseb. Ke dirrek el medengei el uasei kede ngar er a chelsel a COVID, e klou a ultutelel a kakerous a sisebelel oeaor er a techall el mei er a beluad el kirel a kerruul. E kid a medengei el uasei kede mle close er a debel Belau el okiu sel oketiu el basent. E se er a dechesmerii e ng ua el tilobed aike el rokui el kombalii er a omenged er a chelsel a beluu er a Belau. Me ng mla sel kuk ureor er a omenged er a chelsel a beluu er a Belau a mlo meterop. Dirrek el medengei el uasei a sewer system er kid a sel beches el ngar er a Oreor a ua lulemuchel a urerel e ng di ng incomplete e ngar er ngii a ngelsengesel. Ke dirrek el medengei el uasei a PPUC a mesonges a kerrekerngel el harau a belsel. Ke dirrek el milsa el uasei a contract er a solar a already ngar er ngii, ng di kede mlo metik er ngii el uasei ngar er ngii a ngelsengesel. Ke dirrek el milsa el uasei a ngar er ngii a ureor el merael er a beches el airport terminal building er kid, di dodengelii a se kede mla mo chelungel a klou el blals el kmal ngar er bab a olengil. E dirrek el a detuu er a obis e a ta er a mle ongit a se, e de lmuut el melsid er a, el ngosuir a PNCC el kudmokl aike el ngii a lousbech. E dirrek el kmal mle medengei el uasei a hospital er kid a dodengelii el uasei ng mechetong e ousbech a ngeso. E mle medengei el uasei ng kired el olengeseu a ngeso el mo er tirke el kot el ngeso, el mle olengeseu, songes a ngeso el mo er tirke el kot el ousbech a ngeso. E a compact er kid a dodengelii el uasei ng ulemuchel a urerel, ng di mle olengesonges. El kumerang el uasei el mo kudmokl aike el ngii a mle chelbengeled, e ngosukid el smisichii a sel ungil uchetemel a keizai er kid el sebeched el dechor er ngii e mesiou er a rechad er a Belau. E dirrek el medengei a se ng mle meketeket el taem el kuk dimlak el ngasech a ududir a rechad el tir a meringel oureor el obengkel tia el ngesecheklel a cheral a delengchokl. E dirrek el ulemes el uasei a pension me a SS er kid a mechitechut e ousbech a ngeso. Ng a ta er aike el di blechoel dosaod, e mla mo meketeket el dosaod. E dirrek el omes er a rengelel a klisichel a kabelment er kid el mle mechitechut, me a lak dedak el lmuut el melsid. E ng diak el sebeched el otok aike el ngerachel el make sure a hospital er kid me a skuled me a rokui a melemolem el ngar er ngii. Ng di a kumerang el uasei kede mle dmak el rokui, e mekekokid el lmuut el oureor el melisiich er a beluad el kede mle uldellomel e kerekikl. Me ng diak de, ng diak el dolechib a medad er a diak aike el ngii a diak el kedmekill, ng di osisiu el taem e ng diak de bo di ngerongel. Kede oumerang er a tekoi el uasei ng kired el reform, ng kired el ngar er ngii aike el dolodech, e diak dongiil. E a kumerang el uasei kede uleba sel tekoi el uasei a kot el domes er ngii a rechad er a politics. Me ak kora di ngoikid el mo er a Tia el mlo melek el rak er a 2025. E kid a mlo sebeched el host er tia el Pacific Mini Games. Tia el Pacific Mini Games a dodengelii el uasei ng merael el meliokl aika el beluu, kmo er aike el mekekerei el beluu tia el domes el Mini Games. E blechoel ngar er ngii a ta er telael me a eru el dart el chad el mo er aika el games. Kede mlo ngeltengat a rechad er Belau e te kmal sorir a beluad me ng eru el telael el athletes a mle er a beluu er Belau. Ng di sel a kot el mle mlo rutii a rengud, se er a dengar er a kurangd er sel sils er a le open aike el games. Kid a mle medengei el uasei ng mle mekngit a eanged, e a rechad er a klekool a merael el me metengel, e me ngar er a chull. Me kede mla er sei e omes er a Sydney Francisco el merael el mo oltaut er a tuich. Di sel dilsa er a tirka el chad er a klekool, sel ngii a ng chull, di tir a dechor e ochotii sel klemeriarreng er tir el omtechei a belurir, el dechor sel kirir a belurir. Sei kid el reng, sei kid a klou a ultutelel. Dimlak el ngar sel kirir, te ngar sel kirir a belurir. E kid a medengei el uasei kede di mle celebrate le ng denguu er a tekoi er a yakiu e kede liluut el nguu a gold. Uaisei Speaker. E di melekoi el oba el 16 el rak. Me a lemo ngii er a ngurd sel detak er a rechad er a Guam. Ng di sel ta er a bebil er a taem e ng diak a belkul denguu a gold. Sel reng, ngak a kmal omes er tirke el mekekerei el buik el ulemtechei er kid er sel 3 on 3. E mlo er ngii sel tekoi el uasei heart over height. A lingreng a ngar er a bab er a klamanget. Uaisei Senator Sungino. Te mera el ulechotii sei kid el reng el mer kid. E kede omes er a remius. Mle first time el kid a melai a medals er aika kid el games el sel denguu er a omius. Le ng mle tabedserir e mius. E milsterir tirke el ngeleked er a klaibedakl, e tirka a sisiich a bedengir e diak el medakt el mengaibedakl, el mo meringel a bedengir e di outekangel. Kora di omes er a Governor a Sonsorol di smile, aike kmal betok el gold el bla mengai a Governor. Sei kid el reng, sei kid el klemeriarreng el kirel a, kirir tirka el ngalek, el ulechotii tirka el ngalek el omtechei a belurir. Me ng di sesei el sikang e kede lmuut el mo er a sel ua lorokiolel tia el Belau Games. Kede semeriar el mo oeng er a rengeleked e kede mla semeriar el president el uasei kede merek el mo merek me se mesa final er a yakiu. E ng uaisei. Oi. Alike ng ngar er ngii a YouTube, me kede outekangel el ngar er a YouTube e. Ng di ak medengei el uasei sel ta er a dolatk er ngii. E di bleketakl. Kid a kired el dolemii sel reng er a chelsel a rengum. Sel reng el mlo ocholt el uasei kede dmak el rokui el oureor el kirel a Pacific Mini Games, me ng PNOC, ng organizing committee, ng bek el beluu er a beluu er a Belau, ng government er a beluu er a Belau, ng kemiu el tobed a udoud me ng sebeched el kudmeklii tia el games. Ng tirka el sechelid er a rechad er a ngodech el beluu, the United States helping repair the schools, Taiwan making sure that the facilities were ready to host the games, Australia providing media and technical experts, and Japan having coaches here to help us in those games and ensuring that we got gold. But also ensuring that the power didn't go off, Ambassador Karasawa, with the new transmission lines that we put throughout Palau. So the games were an example of a team effort to get things done. But you know, ng kirek el di mo bleketakl. El a rak, e ng di mle March, a re governors me a PNOC a meluches el mei el uasei, kede mo er aika el, kede mo mengedmokl er tia el Belau Games. E ng sebeched el kauchel, ng di kumerang el uasei sel kired el kudmeklii A kired el oterekeklii a chimo el tekoi e mo dmak e kudmeklii. Kede, ak medengei a se ng ngar er ngii a klakabos er a uldasu. Ng di kede kired el mo meduch el compromise. Le ng se er a rengrir a rengeleked el semeriar el compete a diak el sebeched, diak el kired el otebedii er sel uldesuir. Ng ngar er ngii se kid el feeling, se kid el reng el tirka a mera el mle blak a rengrir el practice, a se tiang a dikeang, me ak oi a dikeang. Bere doutekangel me a next. Ng di se kid el reng el blak a rengrir el semeriar el omtechei a beluu, omtechei a belurir el se kid el klemeriar a reng a diak el kired el already. Me ng kora di mo dulii sel, le kung mera el uase, se kid el reng a kired el oba el oureor el kirel a rechad er a Belau. Me ng, a ngar er ngii a ikel ua el eim el tekoi el blechoel dolekoi. A kot, e ng kired el mo a ikel rokui el ngii a meklou a ultutelel er a beluad, e a kot e ng kired el mo omam a rengeleked. Uaisei Senator Tabelual. Senator, I mean, Delegate Ngiroimei. Ak oumera el uase a ungil a rengeleked e ng mesisiich a beluu. A tia el mla merek el, aika el mla merek el rak e ng mla mo choit a kmeed el dart me a okedei el miliol el mengedmokl a tekoi er a infrastructure. E a klou er ngii, e, Senator Melairei, a mle choit er a skuul, classroom, womb, me a dirrek el sports facilities. E kede dodengei el uasei ng tirka el sechelid a mlo dmak e ng osukid er aika. Me ng klou a ultutelel a ungil a tatemono el ngar er ngii a rengeleked el mesuub. Ngar er ngii a ungil el undo er ngii. Ng di kede dirrek el mla er a se omesuub me dirrek el klou a ultutelel. Di soad el ouchais el uasei ta er a program el bla debechelir er a rak. A program er a omenguiu el ousbech a online, it's an online reading program. E a domes er a di kedeb el taem el bla dousbech er ngii, e betok er a ngeleked el sel doasei te ongeru el skuul, el dimlak longuiu er sel level er a ongeru el skuul, a mla ngmasech el mei er sel level er a ongeru el skuul. Bo lmuut a mla ngmasech el mei er sel level er a ongeru el skuul. And I wanna thank the US for reigniting the Peace Corps program, because one of the things that the Peace Corps are gonna be helping us with is applying that technology and helping those schools really improve reading. Because ultimately, we know that if kids know how to read, they succeed. A domes a result. Diak loureor er a ikal, oh. Er a ikel doaseng Iowa assessment. E ng di mle soad el nguu a skeng er a 2021, e compare er ngii el mei er a 2026. E ng sel di summarize er ngii el ua tia kid. Ng di merael el mo er bab el rokui. Me kede mereng a sulir a resensei, mereng a sulir a rengalek er a skuul. El tir a blak a rengrir el melalem a ikel important el teletael er a omesuub, me a rengeleked a diak di el omes a skeng er a chelsel a beluu er a Belau, te omes er a skeng el ultuil er ngii er a beluu er a Merikel, e kede merael el bedul sel taem el kede mle tekib el ngar er eou, e le kede olkeked er sel standard el rurt er ngii a Merikel. Le kid a medengei a sei, kid a diak el sebeched el di mesaod er a competition er a chelsel Belau, kede omes er a beluulechad. Kede dirrek el omes el uase sel mla muchel el kindergarten a mla ngosuterir a rengeleked, me ng improve er a level er a omesuub, le te di start er a kinder e ng meduch el mui e te mo er a kot el skuul. So, we're giving them a head start. Di aika el investment a dirrek el kired el invest er a resensei. Diak el sebechel di ngalek er a skuul. Me a ta er a dodengelii, betok er a resensei er kid a dirkak a degree el lengai. In fact, e se er a 2020, e ng dirk 61% er a resensei a olab a AA degree er tir. By 2021, and because aike el program e Senator Tabelual el mulemuchel, e mla mo 74% er a resensei a mla mo O degree. Kede mla nguu sel average el mei, average er a okai el percent. That means ng only ng di lluich el percent er a resensei er a chelsel a diak a degree er tir. Ng di sel momes er tia el graph e ng ngar er ngii sel kora melemall el oldengelengel. Sel oldengelengel a ungil tekoi. Se ng mlo soad el omes a merael el bedul bab, ng di sel melemall el oldengelengel a ochotii el uaseng betok er tirke el mle olab a degree er tir el AA a mla ngoriakl el mo BA. E a re BA a mla ngoriakl el mo olab a masters er tir. E kede medengei a se a resensei er kid el kldmokl, e ng sebechir el provide er a ungil osisechakl el mo er a rengeleked, e continue el improve er a osisechakl el mo er a rengeleked. Me a di tekingek el mo er a rengeasek er a beluu er a Belau. Oi, ng sebeched el nguu a ungil skuul me a ungil sensei el meskau, ng di sel blak el reng a ngar er kau. Ng ngar er ngii a rokui. E a me a scholarship a diak el ua ildisel me a debo er a skuul er a Merikel er chelechang, ng mla mo, kede mla mo pay in state me a techall, e Senator Nakamura a diak el ua ngar er a mong. Ng mla mo betok a techall. Me ng kired el melalem er a rengrir a rengeleked el uasei, a techall a ngar tia el mo er eanged, me ng kmal di kemiu el mo melai er ngii er chelechang. Ke dirrek el medengei el uasei a ta er a kot el klou a ultutelel a kired el olterekokl er a tekoi el kirel a klekelengel me a sebecheklel a beluu me a rechad. E kid a medengei el uasei tia el tekoi er a mekngit el kar er a chelsel a beluu er a Belau. Ng sebeched el uasei ng, se ng ngar er a klel crisis or ng ta er a ikel ngii a melemall er a klengar er kid a rechad er a Belau. Ng cause a klou el omerechorech me a delengerenger me a dirrek el telemall er a chelsel a beluu. E kid a medengei el uasei, ng oeak a skoki el mei, ng oeak a daob el mei, ng oeak a ikel rokui el cheldechuul el me soiseb er a chelsel a beluu er a Belau. E a market chart er kid. Oh. E kid a ulterekeklii tia el rak el uasei, ng rak el uasei kede mo merrob a ulsbechel a mekngit el kar el kirel a, me ak mereng a sulel a rubekul Belau, me a remechesil Belau, me a rechad er a olbiil, me a ministers, me a rebek el chad er a beluu el blo dedak e ngar er ngii sel executive order me a committee e Bilung el blo dedak e oureor el kirel tia el campaign er kid er a uasei, mekerang e dorrob a usbechel a mekngit el kar er a chelsel a beluu er a Belau. Mekerang e doruul a rengeleked me ng change a uldesuel a sei, lak obong. E tirke el ngeleked el mla ruebet e mla tuchakl, te olengeseu er tir el meliku er tir el mo diak lengar er ngii. Tia el mlo merek el Sunday, Ambassador Chen, we had the opportunity of handing out, with the help of Taiwan, 31 grants, individual grants, el mo kakerous el cheldebechel el mo olengeseu er kid er a olekebai, e mera el creative aika el kakerous el activity el tir a mo meruul. A tang a te uasei, aki mo meruul a drama, me ng uasei ng klekool el omes er ngii a rechad el olengeseu er a rengeleked el uasei lak obong. Uasei alii, kom mo make sure kom record me ng mo er a YouTube, le a rechad a bai di ngar er a YouTube a omes aikang, ng diak el sal. Me a lechub e ng mo er a Facebook. But, you know, ng kired el mo er aike el rokui el cheldechuul el uasei mekerang e donguu a message el te ngar er ngii a skuul, ngar er ngii a hospital, ng di kede ousbech er a rechad er a beluu. Ng kired el mo dmak el rokui. Tia diak el di el, se el uasei ng di ngar er a blil a bulis, ngar er a skuul, ngar er a cheled el rokui. E a kumerang el uasei a dak el rokui e ng mekedmokl. Kede medengei a sesei llach el 12-5. Me a le mereng a suliu el mlo sebechir el pass er a 12-5. Sei sel lmuut el melisiich a ikel penalties er a tekoi er a oterullel me a ulsbechel a mekngit el kar er a chelsel a beluu er a Belau. E dimlak el di el sisichii sei kid el dirrek el di el bleketeklii el uasei zero tolerance el mo er a rechad el oureor er a kabelment el ousbech aika el klalo. Ng dirrek el ngar er ngii a part er ngii el uasei, me aike el fines el de collect, dirrek el dochekl a sesei el mo olengeseu er a tekoi er a rehab. Le ngeleked el kuk mla tuchakl a dirrek el kired el olsob er tir, olengeseu er tir, me ng diak el lmuut el mo er ngii. Kom sulang. Yeah, I want to thank Ambassador Chen again and the people of Taiwan for donating the 1,200 test kits so that we can continue to enforce that zero tolerance policy in government. In fact, one of the types of test kits that we were given, ng mo diak el bo longomom, te di swab er a ngerel a chad e mle uasei ng positive, ng diak. Ng kora help er kid sometimes e ng kmal meringel a de kom open er tir a chelsimer e de make sure e kom ng diak a ngodech el ralm el mo soiseb. But anyway, we thank you for the technology and the opportunity to do that. Di dirrek el ta er a bla de ketbechii sel ureor el ngii a mla mo require aika el beluu Dodengei a se ng telkib el kuk ngar er ngii a ikel diak lungil, se ng high risk el beluu el mei er a Belau, bleketakl el uasei aika kid a kirel a visa er a uchei er a lebo el siseb er a Belau. E osisiu el taem e kede mla smisichii sel ureor er a sel mle task force e kede rullii el executive order el AG a chair er ngii, e ng tir me a rechad er a immigration, customs, labor, a dmak el omes a delengerenger er a chelsel Belau, especially ikel loruul er a rechad er a ngodech el beluu, e a lsekum ngike el chad a involve aikei, el merekong el lak el welcome el mei er a beluu er a Belau. Kid a medengei el uasei a ta er a uchul aika el mekngit el klalo a ngar er a chelsel Belau, tirka kid el chad er a ngodech el beluu el ngar er a chelsel a beluad, lorurt aika el klalo. Me sel domes er tir el ngar er ngii a mekngit el loruul, ng kired el di bleketakl. Bere bo mrei e lak mluut el mei. Kede ngar er a ikel ngii a doumera el uasei meklou a ultutelel el kired el mengedmokl el lmuut el melisiich er tia el kerrensel a beluad. Kede oumera el uasei a sel penalty er a rechad el me soiseb er a Belau, me a lechub e te tuobed er a Belau el diak louchais el uasei ng tela el cash a lolab, a kired el lmuut el nguu el mo er bab. Kumerang el uasei chelecha el taem ng di 5 el basent sel fine er ngii. A beluu er a Merikel, sometimes e te nguu sel 100 el basent. Le ng diak a dolai a lsekum te declare. Ng di lsekum te omart, e ng ngar er ngii a ngodech el loruul me a uchul e te omart. Me ng kirel mesisiich a llach el kirel sei. Dirrek el kired el smisiich a llach el kirel a ikel kora chelbiruk el omeruul. A ikel kora omenguid, fraud loss er a beluu er a Belau. E kired el dirrek el smisiich a llechud el kirel a tekoi er a terrorism, me a tekoi er a ikal weapons a lsekum ng ngar er ngii a oterulel me a lechub e ng otebechel er a chelsel a beluad. A ta er a importance er a coordinating er a chelsel a beluad a tuobed. Dirrek el kired el melisiich er a tekoi er a maritime security er kid. E kede medengei a se, oi, ng ngar er ngii a oeak a melidiul, maybe ngar er a airport el mei, ng di dirrek el uasei, oi, ng ngar er ngii a illegal diall el me soiseb, me ng di dirrek el bekikl el uasei, ng ngar er ngii a diall el dirrek el merael el olekerd aika el klalo. Me ng kired el melisiich. Ng di a ungil klaingeseu er a rebek el chad er a Belau. Sel kuk denguu er a kerrekerengel me a lechub e ng ikel techall er a kerruul el mei er a chelsel a beluu er a Belau. Sel dase manager, e ng mo ungil el mengedmokl er a rechad er a Belau. That means, you know, ng dirrek el mla merek a omesuub er a Nippon Foundation, sel kuk division er tir a Ocean Climate Nexus, el mesuub er a Belau. E te mla metik er ngii el uasei a Belau a ta er a ikel 10 el beluu er a beluulechad el kot el ousbech a ngikel er a chelsel a klengar, a rechad er a Belau a kot el ousbech a ngikel er a chelsel a klengar er tir me ng ngar er bab a consumption er